Nej tsis tshua ncaj na, nej tias nej mus txhom ntses xwb nej tseem txhom qav tib si na. Xaiv kiag tus qab xwb. Peb nyob rau rooj teb no peb noj tib co ntses uas yaim pob zeb thiab cov ntses qab qab xwb, peb tsis lam noj cov ntses dog dig nyob rau pas hawv li na. Peb noj cov ntses dej ntws xwb, peb tsis noj cov ntses nyob rau pas noom li na. Tib co ntses zoo nkauj tas siab nrho li. Peb nyob rau rooj teb no peb faib ntses na, chim no na. Cov ntses uas tas peb mus txhom yog cov no. Peb rau leej muab faib ua rau pawg, tib co keem xwb xwb li. Cov ntses keem no yog ntses keem txiv neej xwb, tsis muaj ntses keem poj niam li na cov no. Cov ntses keem no kuj tsis thaiv ob theem thiab, nws yog keem thaiv tob xwb. Rau pawg na, ob yawg no yog ob yawg loj thiaj tso ob yawg los faib. Qhov tseeb tiag, cov uas tsis faib yog cov tub nkeeg xwb, nws thiaj cia ob yawg no faib. Peb mus txhom cov ntses no 2 xuab moos xwb laib uas ib kawm kiag na, ib kawm puv puv na. Tib co ntses qab qab xwb na cov ntses no. Peb tuaj puag tim tsev tuaj txog qhov no na, ces peb yuav nce mus pem roob, peb mus laj ua si pem ib pliag mam los. Cov aub no peb yeej pub txaus kawg nkaus thiab peb nyob rau rooj teb no, ces peb tu aub mus laj hav zoov hav tsuag li tuaj ntawm no xwb. Peb txog qhov no peb sib faib kev, ob yawg coj aub nce roob, ho peb peb yawg mus nyob rau sab tod, rau qhov tias peb tsis coj aub na. Ob niag me nrog peb tau. Ob yawg no yog ob yawg mus rau pem cov hlua teb qos na. Cov no yog cov peb mus tod kev. Yog li ntawd peb yuav yaim chaw na. Tau ib tug kauv lawm tiag na hnub no. Txhua leej txhua tus yeej zoo siab hlo los mus tsev lawm ntag na. Txawm tsis tau ntau los ib leeg yeej tau me ntsis lawm ntag. Zaum no peb yuav los faib nqaij rau ntawm lub tsev liaj no na. Zaum no. Muab lawv tawv ces muab faib ib leeg ib qho. Lwm zaus kuv mam ho coj peb coj mus saib rau peb caum tsaug na. Caum tsaug kuj zoo saib kawg nkaus thiab. Tua tau tus maum kauv tab sis tus maum kauv tab tom muaj ib tug me nyuam nyob rau hauv plab. Qhov uas yawg no tuav rawv ntawm no ces yog tus me nyuam ntag. Tu me nyuam kauv nyob rau hauv plab tsis tau yug zoo li no na. Kauv koj ib tug los ob tug, cov nyob hauv plab ko na ib tug los? Ib tug maum kauv yug ib tug me nyuam xwb. Ib yog paub hais tias tus maum kauv no twb muaj ib tug me nyuam yuav yug no ntshe peb twb tsis tua thiab.